Kıymalı tarhana çorbası. 8 kişilik. Malzemeler: 200 gram kıyma, 4 yemek kaşığı toz tarhana, 30 gram tereyağı, 1 yemek kaşığı salça, 5 su bardağı su. Hazırlanışı: tereyağını tencereye alıp eritin. Salçayı ilave ederek kavurun. Kıymayı ekleyerek kavurmaya devam edin. Suyu ilave edin. Bir miktar suda erittiğiniz tarhanayı yavaşça ekleyin. Karıştırarak kaynayana kadar pişirin. Sıcak servis yapın.